huele. ¡Uf! ¡Ripicos! Pero bueno, Bobby Boo, ¿pero qué haces sin el pañal? ¿Pero qué dices, Bobby Boo? ¿Qué te has hecho, popo? Pues entonces no te quites el pañal, cariño. Venga, vamos rápido, que te voy a cambiar. Venga, cielo, ahora que estás limpio, ya puedes jugar otra vez con tus hermanitos. Y esta vez no te quites el pañal, ¿eh? Chico, corre. ¿Qué dices tú, mi niño? Que tú también tienes popo. ¡Ay, ay, ay! Me parece a mí que es hora de ir dejando los pañales. ¡Se me ha ocurrido una cosa! Os quedáis con papi y en un rato vuelvo. ¡Niños, ya estoy aquí! ¡Ya veréis lo que os he comprado! ¡Os va a encantar! Os he comprado un boticar para cada uno. Porque como estoy viendo que os estáis haciendo tan mayores, veo que ya es hora de dejar el pañal y que aprendáis a hacer pipí y popó en el orinal. ¡Y mirad qué chulo! El puticar viene con ruedas, así que además de aprender a hacer vuestras cositas, sé que os lo vais a pasar genial echando carreras. ¡Vaya peligro! Mirad, chiquitines, ya lo he sacado de la caja y este es el puticar. Y ahora os explico cómo vamos a utilizarlo. Os quito el pañal y os tenéis que sentar en este asiento. Y aquí tenéis que hacer vuestras pus. Cuando hayáis terminado, mamá os va a limpiar con un trocito de papel. Luego mamá tiene que levantar la tapa para ver qué sorpresita le habéis dejado. Y por último, con la escobilla, lo tengo que limpiar. Y como ya os dije, el puticar tiene ruedas. Así que además de aprender, os lo vais a pasar genial. A ver, niños, ¿os ha gustado el puticar? ¿Hay alguno que ya no quiera estrenar? Slippigus. Por lo que veo, Slippigus sigue dormidito. ¡Qué dormilón! Me parece a mí que este no lo va a estrenar hoy. Oye, pero ¿qué dices, Bobby Boo? ¿Tú otra vez? Pero si te acabas de cambiar el pañal. Vale, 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 cielo. Pues venga, tú estrenas el puticar. ¿Alguien más? Tú no, ¿verdad, cielo? Ya tienes el pañal limpito. Vale, pues venga, Bobby Boo y tú vais a ser los primeros en estrenar el puticar. A ver, Pinky Twink, este va a ser tu puticar. Tengo que escribir aquí tu nombre para que sepamos que este es el tuyo. Venga, cariño, ahora puedes dar paseitos hasta que te entren ganas de hacer tus cositas. Cariño, venga, pues ya te puedes bajar del puticar para que te limpie mamá. Cojo el papel, corto un trozo y te limpio. Ya estás. Y ahora voy a ver qué sorpresita me ha dejado Pinky Twink. ¡Uy, aquí la tengo! Voy a mirar la pupipedia para ver qué poo es. Y Pinky Twink ha dejado en el puticar la Happy Poo. Y nos dice, ¡guau! ¡Está súper sanote! Dale su biberón y mucha comida de super fuerza. Muy bien, Pinky Twink. Has aprendido muy bien a usar el puticar. Y además estás muy sanota, ¿eh? Venga, pues ahora voy a limpiarlo. Cojo la escobilla. Y ya está limpito. Pues entonces, chiquitina, te voy a dar tu biberón. Y además, comida de super fuerza. ¡Qué rica, ¿verdad? Muy bien, Pinky Twink. ¡Bobby Boo, que te toca a ti! Bobby, ¿pero dónde vas? Si además no te has quitado el pañal. Me parece a mí que ya sé lo que quería este. Bobby, ¡correr con el puticar!